probox yeyo omomuroyo nyagoita tato mwabo nere mono abasigari baitumbe bagotumeka nere omogambi agotumeka nere kiongozi bamotumekire bobe bakabagerire ochire goita no tato mwabo probox yeyo omomuroyo nyagoita tato mwabo nere mono abasigari baitumbe bagotumeka nere omogambi agotumeka nere kiongozi bamotumekire bobe bakabagerire ochire goita no tato mwabo rero moigure ritoke riagerire omogakondo orari orengo mwarimu osomire abana bachire bakabarikirwe ibarua byabo nande mumenyete ngono mwarimu omorongo kabeire karukirunga Mr. Merchant yeika botuko akero toigwe bikurebi mogambi gakirwe simu tategete step ende yonse yeika chinsa kianda igasoka gosangeria maru omomuroyo onya goito tato mwabo nero yo mobo kosonchokana ne omogambi oyo na ntomaitie probox ye bagonchokana nero ngasikia echorire echo probox ye nemanyire ne yango toko boriga chusi aba muraba no bari ngime ngikiaba ireteme nande ngikiaba ruse time mwancho murigereria Oinka TV nigesaba leta ya chaka chinsenyene no sukoro asomo cyobosongo goika asekenyoreke kia misiori yegotoka ime sub location ya Kiong'ong'i mokwero location imeye ward ya Bobasi Boitangare yere imeye county ya Kisii sub county ya Bobasi ase omumuroyo mo aimogete na kumoitaise asoko monachana cha nomoro aiga igotwikira aiga buna Oinka TV asengenjo yokumanyo bumaene na egechakerie kenyene gosekumanya nga esababu yokumoita omugakoyo bwe miaka 50 nomo ninki ekikiarenge nekero twikire gaiga osokorigererie nyombe nero konye yagachirwe asengenjo yomugakoyo nyagusira tuchikomanya marieta eboronge nabo igo gaiga ntole na mumuro mwabo oyora chigotweresa anene mono igoro yengane yengi mabuna yabete wikira omugaka gosiria obugima bwaye yagotebekana nga omurugi bo mugaka oyo tamenyetia sinkeye usakogerigereria nabekororeka na bantu mbamenyetio igamenyete ime yomuchio Nairobi asengencho gokora imirimo yokwerigeria nanye nabo gotebekanire nga mbare kwira na buya ekero bamenyetamo kurende ntutageti kogana ne chinkuma ekegera mu muromo abana wale gaiga na chigotwerera omugano ya soboime na gotumanyinga ngaki engane ya chagete osekero kende kungusana na ngware ngo gatio mu muroyo na ise ikikirire tu mu muroyo gocha na komoita ise mwancho murigerere Oinka TV kokwarega ni gwikara no ndeto chako mugano ya sobugagare njebona botambe ngoro kwa MC Dudus bono omugaka karato terianga marietao ngakiokorokwa mbia mono asoko muri lieta marieta ne gonguru kuchose muindi osoro ngana wa yo maremu kurukunga piusi osoro nero makogoti uminto inka igondo mumuro kabere mumuro minto naro manene okurukutati usiondo yo natomenyete no toriga kurtu kurna iburi tubakabono iga igondo wechenga na gotokinete buya na gotogendrete no bugimo buya kuringana muna kero omonto akonyore family yaye ochikomenya mwaye no bugima bwaye oyo maremu Pius Osoro akareta abantu baye asenkeye omong'ina okorukwa Irene kwambuka mong'ina oina obare na abana baye nabo bare nka bonsi ase nka muna botambe mang'ana tari kubura lakini rende abantu nkoremererani bare ko obogima bora nobokong'u kuringana n'ebirengero by'abantu abo omwana oyo okuruku pop nero omomura oyo omonene nonkagete ng'a tari monto okotebiwa mang'ana okoraki oigwa igagochaya bono ogochai obo roche muna tata omwabo tagwancha
achau no mwana oromo kesare na nero murendete bono ase eng'encho agotaka tachiri kwebeka moke ekei muno omwana bwenka babwatera na ebirengererio na ise ekogera rende ochakire nabwate omorugi oye oranyomire abarugi babere momuro oyo bono nyagoita ise oyo nyagoita ise bono ase eng'encho etabia yaye ere enkong'u abarugi abwo bonsi mbaria bono ase eng'encho ebi bionsi bikogera abaibori babori nki gekogera okoreta abanto mbakomenya bono ekero batari komenya yarorekana ng'a ebi na ebinto biane akoiraneria ebinto biane ngokora tiga komboria aina amang'ana ane inche nabaretete naende inche nkorora mbaseri bono korwa abwo orora rende omonto okora ebiasara biao na inche nkora ebiane ekero kende omwaka omomuro oyo ekero abeire gakoreta abarugi aba bakogenda ekero kende sababu enene bare gochiraneririe esababu ya okogenda buna nkoigwa ekero taimenyete nere ne etabia ya ogotara na esabu embe ogotara na esabu embe aito ogenda oborebi aito otumeka na abasae bande bakoria emete eyende sababu nkoria are bono kagikaka onyora obokong'u amairania ni nyomba gochi na tari gasi achiete achi koreta besa basinyana nyomba abwo kero kende ase abarugi omomuro oyo nyuma atarache goita ise otwarire kero kende mogano onde bwogoita gose kero kende nonya monto onde bwensi ase eng'encho agotebera bieka tari nkomoteba inche nere ogwetangasa ogochinga abwatere barobwo buna agoteba ngoita are bono ogoita rende komochi gotobera ogokong'u ase eng'encho nere ogototebi tari intwe tokomotebia ntori komanya esaka rigotara lakini omonto gasokire gokomanya gaki nkotara achi naende biranire lakini egasi agokora nere eye kero kende ase ekenyoro eke kia misiori momuro oyo nabwate mogano onde bwogoita monto onde bwensi kero kende inwe buna ekenyoro morabe kirori ng'a kero kende naitete monto totebe ng'a ogoita oko nogwa kabere gose nokwa gatato ase kia misiori ayaye chingoma chigoteba ng'a naitete omorugi oye igo igachire oborimo echi gakanete aria agateba ng'a garwarete lakini igatebekana ng'a nere omoitete igo rende ikaera igo mwete mwanya banto gotwakwanire omonno orori okay biamono sana mwaga kero kende karatumanyia ngo ng'a omomuro oyo kero kende batwarire ataracha goita ise konya batwarire kong'usana na konde na ise omoibori ase obwango obwo agocha komoitera kong'usana na kwaye nkorengi mbatokonyanete nere ngaki gete amatuko arabeire ise akamwaka amwagete omoro omotwa ise akamwaka omomuro oyo omoro bono amanyinga agasareka bagaetana korwa eri bakabona igo ng'a totebe ng'a kero kende omomuro oyo nere ine egesiomba atagete gwakana gocha ase ise nabo ekororekana gwasobabu rende intwe tokagete ng'a natigete kogera ngo noamenyete na intwa nabo toroche mbachete baka buna eri bwango iga nabo bagitete amechi oyo na ise tukabuga aba mbaigwanaine lakini rende igakoraki bono ebigosogoso ibire gocho yaani obongo bwachenchiga tiabwo onyora ng'a tamotagete biamono sana mwaka kero kende karatwanga omogano omwe ng'ase obwango ng'a ekero omomuro oyo achete ng'a kinyarekanete bagakamoita ise ine monto nare omanyete ise nachete kobeka riogi rinde kero kende riracha gokonya onde komokonya ase eriogi rirorio
ndiro ritinkomanya ekogera omuro itarenga matuko nare gose ichigwiki ibere igagoreta igachi eribona na goja goitera ise nirituko ria kabere mune gotebekana lakini bono gachete akanyora matoka ya matari agwete omobero iyereti akanyora barire matoka ina abana rende bamwabombara ise urire n'abana bara bono gachete agasoa komoboria ng'a ebinto biane mogosaria ase eng'encho monsirire inku agachakera abo esauti nyigwete korwa gachikorigereria nkanya nere nkobori ng'ai omuro oyo ng'ai ndiacheta akare kuomana gatiga rende bagakorana agatirima gochia abo lakini anita aniga agechiripi obotuko obu naria iteteise kero ya iteteise iga moiteta agakukigima gose kero kinamyo getuwa senya gitarie achigokonywa gose iga itetu akamutiga nyomba ase yatugetenga na asiri tubugima bwaye namu rimu namu itete ase ng'enche arenkomoita na ebioge gamanyete ng'okure so abo namwe omoro nakire okoboka nyore enda ebere bono chinguru chikaera era akamutiga abwo akagenda lakini mwana ibikatuika minyoke mechia igacha korangeria abanto ng'a tata ng'oitware abanto abatang'ani goiko obanyorete nkoeyanare agatema kumurusia aba agende nyagitari lakini agikanjira ria gakwa okay gwato mwako yake kurukwa Pius Osoro Pius Osoro nanga kiorwa Joseph Muindi Osoro Joseph Muindi Osoro ainayo mwabo Pius Osoro mwacho murire Inka TV unanaika gokomanyia turase kinyoreke kia ya misiori ase gotebekana omomura omanyakaino na Bob Saisi aitete ise oyo kwete bono bekira senkendu anya nabo otukimbogenderete gokorwa ilio kumurigia omomuro yena kumanya ikiairetere kumoita ise lakini korengana na momuro mwabo itu akwanenere gaiga igagutumanyinga konye batwariro kungusana na ise na kero kende nanyarete ko ise nanyarete ko bagakumwako mora sebigoti lakini akagana gitari akabwena ekerairana kanyora matoka ye agweta ye abutoretwe kero kende ise akayatume kabune ndagera na abana bali barengo igintu kiagechetio omomuro iyo na kero kende gocha kumuita ise goika komokora togenda tukukwana n'abanyakenyoro gaige iri kumanyanga ebirengereri byabombire bye bikorengana n'enganeye na nyuma twakorire na oyo oli momuro mwabo nyagosira ntore no munyakenyoro nde gaiga omurigereria Inka TV oinere orachigotokonya komanya abira atatu nga kero kende mogano kiabwatere igoro ng'aki omugaka nyagosira oeria nyarete ko bagagusiria obugima bwaye kero kende suka gocha gaiga mwakora nyare ko bakogotebia abira atatu kana uteyanga marita bona kigurukwa yangoro kupita Muindi Okari Peter Muindi Okari ayenkani ga sekenyere kia ria misiori gekurukwa kia misiori kino yo masaba amate bagaiga iya nyumba gido nyumba ime omwana bwana mwote ba minto igare ko mwana umia sana abasometa akina buya bona getega tima sabuya mwakonda teba enda kwa kana ya ageta swesa wembe okay ise ndeba gakumbwate kulumaiga bona semiaka ise kalenda form 1 no kalenda form 3 gara form 2 kana odoro umuso mwaka wa mwocha na boisa kinete buya abasomete kwa na baru mwari mwosomi academy omwana oiga na muroje deso yoiga record ya de betimbe geteka timaiga agasoba banta abakunyo genteke keroro ibintu mire tokuroka akamande enyasole na marwa ya maroro nde company bono nabona mate murali utano muntu mubi ko bomubi gosobo muya yera mara kabere yes nyekorumuya abagojenje nyekorumubi abakobo mubi wono tugode but kumusondeiga bwakire nkoroge bara banero goraiga kwanza wadana umuro no ngakire simira tada no maitekende tebiaya urange simya oli Facebook kumbuli nchegera na saisi mweno wakwete tuweka toja wake bara tujo moji
Ebintu bisaliri abanyakinyoro bakoimuka bakanda bakaitumbe bakwandamana abantu abange Ekenyoro ekigima. Okay, umurano kuna Geoffrey. Bakataka ndo sambe eduka ya itumbe. Bakani go yaya. Mubwati bo maana. Geoffrey beko munyano koimuka bakumnyoka baka police. Uwesheke rororo. Maybe a suspect dina kuri gwarenge. Kaya kana bali report bakara na gocha. Kabara na gocha. Osinge jobo roboria. Bakara mata ari nyumbi ya bakanya sambe kaye kaya rapi. Bono bagata bana abago sambe nyumba barabyo abande Kenyoro ekigima eri mondomo. Yes. Bona ngento bazengelina umuro ya ari gwanja ero manya nasi bukanda police. Na konya. Lakini okoroke Kenyoro igoro yae. Yagubati alisa. Kirikona bantu bakanda kaigana mu mutagedio. Kero kende no bwata sababu ende enene kero kene korengana ibirengere bya ono bumanyi bwa buno munyakenyoro ngangikirere tu mumurogo jako moitaise umuntu oyo isengora ndaibe arenge na kwenye basinyanire ngakie ntambe gaite bona akebeka kando no mumuro oyo kamurangara kwaza batana ro mokera bakando matebi mugora kirege ndo mulenzera matebiranka kia muroga matedina ntakuti tingo ngitore ibona katima akanya kuligane vole bonse babere lakini sana kitaka tabana kina hatigi na bero mugaka kiana mugandiro mugaka oyo sikwa ikire myaka yabo no twagotire kana kano mumuro yako ndibiyaya. Okay, nege tekati mabu karanyo watu musubati uyo kurwara nyaguku musubati nege taiga kite bakaruwana ke baruana musubati naba yana ba mugetu musubati yakakwa lakini kabana na rio ganywa biti ngoko bono umo muroyo kuri kubob saisi nyago itaise nero nyome to mukungu mutangani akamwaka gakwa kanyomo yo kabere bona yadimete asakale bakabona iye nanya kuburi igo no maana korengana ni birengere bya obuno munyakenyoro umo muroyo kuri kubob saisi konyo itire mukaya unekenyoro ke koteba na mwitete. Okay. Bia mona sana. Umwacho murigereria Enka TV tukendete konyore birengere kuri wase kenyoreke korengana na makweli ayachite atabangiria somo gaka oyomo oyikonyoro mwalimu kwirigeria asomo muroye anyarete ko gakomoita gotebekanire nga osakurigereria chimatre sinjire chisambira igase nyombeye esukonyuma se edirisha ya tagoretwe muroye akarusi gumeka tebekananga mu muroyo gachite ne petrol yaye na karusi mattress ya se nyomba yaye agacha kusamba elindo muriro bwoke na lisara muigorere nyuma yo kwanga kumuigorera kero isamo igorera nalibona lyo achagete kumoita nimyo ntogendete konyore birengere kurwa se kenyoreke kia ria misiori ikigotoka ime sublocation ya Kiong'ong'i location ya Mokwerero yirime ye ward ya Boitangare bobasi Boitangare ime sub county ya bobasi county ya Kisii asebono osakurigereria omochi oyo otigaire bantu batari aroro otigaire omochi otamenyiri nakumanyiri tangani nonye no morugi omanye nenke yataria asenge nchokeria gotebekananga nera asakare ase omochi Nairobi kwerigeria nonye nabongo teba barenga mbale kwira na buya no mugako yo nyagusira ntogenderete gokora umugano ya sobo ime na kwaneke ngonyora tole kera ringana ndi tukumanyibo nayo murigererio Enka TV banyara ko bagokwemanya igoro yo gosiri obugima ko mugako yo okorokwa weri ekera oyitware gukwana nere gaiga oyo nere mu murumu abo kigima oyo nere mu murumu abo kigima baiboire endeyemo na kwata mu akokorokwa Joseph Moindi na mu murumu ino sirete gakorokwa Pius Osoro bono gosira gwa Pius Osoro korengana buna mu murumu abanyareka bakagutweresa gaiga goika bono nabagetigerete ko begetanda gwiri kiagera mu muro iyo moitete taratoka goika bono mwacho murigereria ngosabanga tochia ndare ikiagera asige kegekekere bosio gotema tole nande koligia abanyakenyoro bande abukero kende babwa tomugano igoro oyo gosira akumugaka Osoro oigero kendo manyakade no saisi oyo itetwe no mumuroye okorokwa Bob saisi oyo osie otamete na kogenda gwikabono ngo sabanga tochia ndare kiria bwabo ekero tokora irigie nende abanyakenyoro bande neto nyara koba tokonyora ebirengererio igoronga ningikirete omugakoyo gosiria ogima bwaye nenka yaye yatigeire bono muntu atamenye tiaro tochia ndare atota abasikari abagenju ekiagera mwalimu na itutwaria agakwa abasikari baroro agakwa kaipa kansasaba abasikari baroro nende mwalimu oitu ekenyora kento bwati murwaneri matianya atakonye eriaresi Geoffrey ya sambu
Wakamusanga wakaja kumwaka mu. Aja kumwaka mu. Ngai ba mwaka temia. Amutonge pega. Wikira boni ga kero kende tatu minonga yari. Wikira boni ga tatu minar. Nacho. Nja samalita nguru kubidris. Na watu waigwe bikuro botuko. Twakagira rende konya twakurira matanga ringi kenyoro yaitu. Neki ne yeito bene. Tianyoriro bokong. Ina yango yane. Yange yane twachiko taboka nde kubwakire rero. Twaigunga ongentirwe. Kongentu kwaye no mumuro yo mongenta. Ne gurubu yale nkororo nero tugasaine kuriyo botukinga nererie. Oikera igo si itina bayacha. Na polisi yacha rende yakora kiyapikia omubere. Na bagenda mocheri. Bona mocheri yakendererete. Kwe umi tole na bana baye kwe umi bali. Ukoga ni kwenu buna bana inchi ngoro kiko cha serikali. Ukoga ni boito na bana inchi totagete serikali etokonye. Abaiti abaiga bakore kibaimokeriwe getambukero. Egere mbato kore kenyoro. Kero kendo mugambi umanyire ngente kera kera iru moja ri mugambi na maite ngente. Mugambi ngetambukero ke mukiro chi Omugambi ito nabo komanya nande nabo goikase kenyoro. Report kyanyara ka bagakwana. Ono rende report yero nabarigereria orora bube wetera bune go chinjuko mugako yoyo. Ngia samaria dano soro rondo mocho koro bono ndo mocho koro yo nyagusira. Chinji na iga toro anga sabandu bere batanga kera nyenyetu. Abo twatemete kumurwanira rango koko ambari ngibara na macho kare osabanga machi nga machi. Abangina bari ngabatema ko mwa maji bona nimwa mukora. Batema ko mwe mukina abantu bakabutwa tugeterende batanga ngibika ko musago chanjira. Lakini tuwa mukinjira tukanyara batimbaya akenda bona. Tuwa yali muketi step tukakera senior chief sini ko kunyantabiga. Akatutumira abashaidi n'abayepiko bitumbe abaje bakaimuka umubiri tukavomba kagenda bano ntokanyete feedback nga uchunguzi barambara to report bado tabingo cha barabanyene mpaka sino Kero kende asama tukakurumaga itumbe yengwete nga yarabeire nebikoro byo goita abantu abange kero kende kwanyoro mundu aitira kwireta segete ogusaba kwino ngoro giko cyase internal security matianya yani atokonye kuningere kwiro ko sensungu sungu sege kwiro ko sege korokwa ke goita abantu batabu atia ke goita abantu batabu atia ekene yo gatwagani patwa security eisane binyoro ime ngibako bori abantu bakwirikesha ogoita dato mino korete to kobega to bori mubuga yana ngyo kumubu ngari to ningi ono kubuni dato mino rito ke nesu kumu ekiningi ane nkwaye bizimike dari kwa nkwaye kero kende mbioge kibatu megerete goitera omugako oyo ndogere tenga ne jimashete tu chi miyagete miyoge sana kara bagete bage collab ni bunegete ya autogete asa marita ngoro ko ekipi from basi ngochi koboliga ekenyore ke yeito amaru na ichiro yeika botuko ekero toigwe bikurebi mugambi gakirwe simu tatagete step ende yonse yeika chinsa kianda igasoka gosangeria amaru omomuro oyo onya goito tato mwabo na royo omobo kosonchokana na omugambi oyo na ntoma etie probox ye bagonchokana nero ngasikie chorire echo probox ye ne manyire ne yango toko boliga chusi aba muraba no bali ngime ngikiaba ire time nande ngikiaba ruse time nande kero baru etime eli botuko no baonchokana no mugambi bwaki
nkio mugambi step kiakero toko murangeri ateki abangina moko boriga mwanchirane omugambi asangeri chibasi cha maruchioka atabegitisa kite isaine kenyoro ayane na baisa ine igo nonde nere kero kende omugambi kera gweto sangereri chibesa kurwase ebilapu ebiga byechanga nubu naba na inti mumanyete ngusangereri yari okogani koino kuchase getuke banyanyimbo kya kyo kya itumbe namo na omugambi yongo gani koino ngoro kyoko ntutu wale kobori egetuo gya itumbe nonyerinde amang'ana agochorere bituko ao ebiobo ibi biakere ebinto ibikoru oyetera se chigari echi chikoru kuchia private mone probox yeyo omomuro inagoita tato mwabo nere mono abasigari baitumbe bagotumeka nere omugambi agotumeka nere kiongozi bamotumekire bobe bakabagerire ochire goita noe tato mwabo buna bono ewiki yaeta ibatoma omomuro yande gosangeri chibesa kuru chinyomba chia marume ntoma etinga omugambi amochorete buno omosigari oyo moke kurumaega gosa amochorete bunaki abunto tako omugambi atene naseragia arangerie barasa yaye atoereseregere tumanye ng'aki abantu bayachorete mbarabi na barabia abasigari baitumbe na barabo nkomanya bari chiripoti echi ebesa nero batang'aneti kogoikari okoing'aki ng'eri 10 ntoma etinga itumba nebugate koti ntoma etinga nkoika chirega ari bosi koti erende gose bakori omugambi na abasigari aba baitumbe no mumuroyo pop nere bakwamano nere bagutumika mono nere na chofrey nere ntotagete nere ati nato ereserenga egari yekerari geto mumuroyo amuri getasobo saria busamuri getasogo konya security gose transport abasigari kero kende kero bagutara sinyomba chia marungi okonyora mono bakuye bakubata gosene egento bagochora mono nebesa na banyora aronga nkonyumore mbari gotominyokia lakini egento barata na kiroki nebesa na marua ya naro bagosangeria bagera nga batanganirio mumuro mono bamoiro motu omugambi biye ka security tata itikobeka buna bona bana bare mabatigete skuru tochi komotomera chiripoti otebango chari oboka sadise osangeri chibasi chia maru tori komorora imaiga koronda chio kamo iguno yanko rugari mate 20 popu yageraki abana bagaitana akabaya 200 ebinande totagire rero moigure ritoka riagerire omuga kondo rari orengo mwalimu osomire abana bachire bakabarikirwe ibarua byabo nande momanyete ngono mwalimu umurongo kabeire karukirunga Mr. Merchant nabo bakamurukire gonka aba sukuru chinyinge gocha somi nabo bakamuruka Mr. Merchant asoko kwani koino kuchia geseni kia banyanyimbo gose station ya itumbe ngoro kyoko ekiagera chusi omondo na sambu inyomba abasigari aba okogani koino ngoro kyoko motagete